Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añárar Arkanor Rohingya mozolum maa boináin, baf báiyain gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Agalla cúkuriya, baade onorár cúkuriya. Mesej ekká de báiyain ekká lamba óile onorá fúnibolla acá goríba báiyain. Kiyólla? Kempor mazé héndilla ódun, fúrari murari ódun aiccé asé de yíanolla bóliyaré hotá ekká gorí tulí dóra foré de báiyain. Toi yián tóu ekká de añáre uggúa báiye ekkán bídiyo diyé Bangladecór zobinottún. Toi bídiyo diyé de eçé fuaibár hotábattára iín fúnilam. Toi fuaibár aññí siní, fuaibá óilde Kiyambongor Mondu, uttoror Kiyambongor, itar nam óilde Yasin, babar nam óilde Soiyod Husen. Kemp 10, bollok óilde G7. Bollok óilde G7. Kemp 10, bollok óilde G7. Fuar nam óilde Nasim, Yasin, babar nam óilde Soiyod Husen. Toi uçá bolotor fua. Age kiyá no zai? Hás gorí Bangladecór mazé zeduggún endilla saf saf hoor findór, saf saf 8 bosór zeto cánti anor hoor. Toi tuáñra zodi hókkor abas diyó de óite gele, tuáñra zodi hókkolla zodi abas diyó de óite gele, tuáñra hókkolla zodi Rohingyalla zodi bába sinta goró de óite gele, Mina Mahabul Alom báiyor uggúa ekthok gorí de uggúa Razauddin ar uggúa funda fua. Itar bisar gán onorá goríba bóli aññí acá gorír. Itar bisar yián onorá goríba bóli acá gorír. Zetará saf saf hoor gat diyóre, zetará mastor moloi ókkol de 8 bosór foijjonto cánti ainno bóli hoór, cánti faiyó bóli hoór, mosjid madrasar mazé zai farór bóli hoór, tuáñrattún furan ekcán yián luwa foribó hámaka. Agalla cúkuriya Bangladecór pablik ode, Bangladecór gormentor cúkuriya zaga diyé de yián. Ite uggúa foñsar fua foñsa óiyore, Yasin babar nam Soiyod Husen, kemp 10. Bollok óilde G7. Ite Mina Mahabul Alomore héddur ek ek gorí fadde héte beça no óiyo. Mina Mahabul Alome añára maa boinaindóre, baf báiyaindóre doriyattú tuwa fañça fañça tuwa tuwa loi uggúa bái. Híba uggúa Bangladecór uggúa necenal uggúa. Bangladecór uggúa necenal uggúa passport lo, passport uggúa ki loi de? Ei uggúa sambadik. Original uggúa sambadik. Hé sambadik Mina Mahabul Alomore attack gorí de. Ziín saf saf moloi kutuk ókkol asó. Aiyó báiyain, abar añárar ókkolla ham goródde báiyain, ulama keram ókkol, guccá bazar no óiyo. Eçé ódun saf saf hóbor findé diya, saf saf kurta dulaiyóre dhoóñr dhoóñr eçé social media t abas tulí de, media ókkolore attack gorí de, tará 8 bosór foijjonto cánti, 8 bosór foijjonto mehénnot gorí cánti ain no hoóde taráre hoitó sai de aññí, hás gorí tuáñrattú itaré furan ekcán tuáñrattú loi dahá foribó. Tuáñra hókkolla ham goródde óite gele, tuáñra zodi nizor koumolla báfodde óite gele, itaré loi, itaré dóri, cúndor gorí tuáñrattú media t tula foribó. Ite Mina Mahabul Alomore ki gune fare attack gorí fadde dun no. Razauddin ar funda fuaibá. Razauddin are itar ziba Yasin hoór, itar maa, itar bondi ene maa diye yián hoitó no, bondi bolla dhaikké aiccé né. Maa dibolla maa raikké né fuañti yián to hoi no fari, no buzó? Ei Yasin na, bolotor fua bolot. Babar nam Soiyod Husen, Mondu uttoror Kiyambongor. Óra, hattolo buta hoiya. Gadar ba gada monot asé né? Bát khaito no faile, bát khaito no fadde tar babe Soiyod Husen naiye. Tuáñra Kiyambongor hugottí. Faárottu hattol aní, kaza hattol aní, ar haçi haçi buta hábai de monot asé né? Aziya Bangladecór zobinot soil dehón lot faiyós. Aziya kútto thiañ fosar gorór uçá. Hé? Ei, Yasin na. Kemp 10ot. Bollok C7. Tui Mina Mahabul Alomore attack gorí faredde héddur no. Tui Mog Bagir funda fua. No buzós? Tui Rezauddinnar Fúnda fua tui Raza Uddin fúnda fua, buijjó né? Eddur óile buzí faijjó bóli acá gorír. Hás gorí mesej lamba ói zargói báiyain. Hás gorí añár e mesej cán ze durot fo, he durot mazé onora uggwá like, share goríba bóli acá gorír. Oinno báiyaindóre foóñsai diba hámaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.